Ағбан Пилтір аймаандағы Солнечный аалдағы ӱгретчі Марина Пильтерекова пу аалда тӧреен-ӧскен кізі. Ӱгредиин тоозып, чирінде нандыра айланған. Позының тоғызында 10 азыра чыл істен парир. Пастап мында ол пасталығ класстар ӱгретчізі полған. Че халғанҷы 2 чыл социальный педагогтың тоғызын апарча. Аның хайиинда сағам пу аалдағы тӧрееннең пасти 18 часха читкелек олғаннар. Пу тоғыста аның ӧӧн пӧгіні палаларны чахсы кирекке тартарға. Оларның кічіг тузын андағ-мындағ хомай киректернең арачылирға. Позы ол ідӧк паарсах іҷе. 3 частығ хызыҷаан ӧскір парча. Сағам за олар ікӧлең іҷе-пабазының чуртында чуртап парчалар. Пу наада ӱгретчі кізее республикада «Аал хонин» тилілчең программаҷа аалда чурт аларға сертификат пирілген. Ол ахчаа олар пу ох аалда улии 53 квадратный метр кірпис тура таап алғаннар. Анаң мин пу тураны таап алғам. Комиссия килген Усть-Абаканның специалисттері. Анаң прай фотографировать полғаннар, Москвазар ысханнар, я. Пу программа хоостыра 30% минің, анаң ещё ипотека алчам. Кӧп нимес. Ну и анаң мында чуртим. Программа хоостыра чиит специалистке аалда тың иргі нимес, городтағы осхас, истіг оңдайлығ, тиксі тыхтағ иділген тура таап аларға киректелче. Марина Пильтерекова садығға сығарылған кӧп тураның аразында пу чуртты тиктең не таллап албаан. Мында ӱс комната, чурт істінең прай тиксі тыхтал парған, поллары даа чылығлалғаннар. Прай пӧліктерінде истіг паза чарых. Тасхар 90 гектар чир. Сад, чир-тамаан одырчаң орын, мылча паза чайғы тураҷах пар. Пу программа ағаа сағынған сағызын толдырар чахсы оңдай пирді. Піске, минің паламнаң хада, уғаа мағат. Мин уғаа ӧрінчем. Пу программа уғаа мағат. Ол тоғынча. Чиит кізілерге уғаа аар пос ахчанаң чурт аларға, чурт аарлығ. Аннаңар мин, ну, мин ӧрінчем пу программаның ӱчӱн ахча алып алғанда. Хазна аалдағы чиит специалисттерге чурт аларға піди полысчатхан ӱчӱн ӱгретчі Марина Пильтерекова уғаа ӧрінче. Паза ӱлгӱдегілерге улуғ алғызын читірче. Турчадаң ол хызыҷаанаң хада постың истіг чуртында ээзі полар.